3 шықәса ҵуеит апроект Инпарт Аԥсны аус ауеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны 130 апроект еиҿкаан. Уи иабзоураны иҟалеит аусуратә ҭыԥқәа 300. Апроект иақәхарџьын 130 миллион мааҭ. Иҳәатәуп, жәларбжьаратәи ари апроект иабзоураны ацхыраара зауз аҭаацәара шмаҷым. Са схала иаҟара аппаратурахь саахәомызт, ара амашьынагьы аархәеит, аппаратурагьы аархәеит, маҭәеи ҩытәеи ашьхымзақәа инаркны. Иаҳагьы аинтерес соуит аусура, ахыԥхьаӡарагьы иаҳа ишьҭысхит ашьхымза усҟан. 50-60 сымазар, уажәы почти, ҳазшаз имчала 200 рҟынӡа сымоуп. Ақыҭанхамҩа апроект еицеиҿыркааит Европатәи ахеилаки ПРООН-и. Урҭ акоммерциатәи, асоциалтә ҳәа еихшан. Асоциалтә ган ҳәа зыӡбахә ҳҳәо, уи иаҵанакуан апроектқәа, ашьапылампыл асырҭақәа, насгьы ашколқәа рыцхыраара, аремонт аума, ма амаҭәахәқәа ирҭахыз аахәара ирыҭара аума, насгьы афымцамчтә мыругақәа, урҭгьы нас аизгара, насгьы ауаа рзыҳәан убри аҭагылазаашьа аиӷьратә азыҳәан рыҭара. Асоциалтә проектқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны ацхыраара рыҭан ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, акәашаразы аҽазыҟаҵарақәа, ахьымҩаԥырго азалқәа, абаҩрҵәыра уадақәа шьақәыргылан, ареабилитациатә центрқәа ирыцхрааны еиҿкаан аҵиаақәа рааӡарҭоу ҳәа убас егьырҭгьы. Ақыҭанхамҩа аҿиара ацентр акәзар, 17-ҩык анхацәа ацхыраара рзыҟанаҵеит. Иаҳҳәап, Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭаҿы иаартын акәыкәбаа наплакы, ашәыр иазкыз, ашәыр рҩаны аҭира, убригьы ҩыџьа ирыцхраан. Лашькьындар ақыҭаҿы ацхыраара рыҭан ауаа, аҭаацәа, иаадыртит амхду, амалина иазкны гектарк инареиҳаны. Иҳамоуп ақыҭанхамҩатәи дрон, уи ҿыц технологиоуп, уи Аԥсны ицәырҵижьҭеи даара маҷкоуп иҵо. Убри адрон алагьы хыхь аҳауа аҟынтә аҵиаақәа, амхқәа, убарҭ, џьара нас ахәаҷамаҷақәа, аԥырхага ҟазҵо, убарҭ рықәхра иазеиӷьын. Араионқәа рҿы аԥшьгаратә гәыԥқәа аус руан, рыҽрымардон араионқәа рхадацәа. Еиҿкаан акомиссиақәа. Гәдоуҭа араион аҿы аус зуаз Циза Гәынԥҳа лажәақәа рыла, рнапы злакыз аус раԥхьа ауаа агәра ргаӡомызт. Убас шакәызгьы, 27 қыҭа ҩынтә-ҩынтә ирылсит. Аҵыхәтәаны урҭ алҵшәақәа роуеит. Апроектқәа ирыдыркылоз аҵыхәтәантәи даара ирацәан. Раԥхьатәи ҳрыҳәон: шәааи, ижәби, шәахаҵгыл, шәымшәан, ишәыдышәкыл, аԥара ҳаргьежьуама? Мамоу, аԥарагьы шәыргьежьӡом, аха аԥара напаҿы ишәырҭаӡом. Шәара иҟашәҵо, шәгәаанагара зегьы ақьаад ианҵаны ианырӡблакгьы ашьҭахь иаҭаху зегьы аахәаны ишәзааргоит, ишәзыҟарҵоит ҳәа. Сгәы иаахәо, Гәдоуҭа араион ирацәаны аҿар еидгыланы апроектқәа рацәаны иааргеит. Апандемиа аамҭазы ас еиԥш иҟоу апроектқәа акыр ицхыраагӡа дууп анхацәа рзы. Иара убас еиҿкааз асоциалтә проектқәа ирыбзоураны иахьа аӡәырҩы ауаа рус арманшәалеит. Апроект аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ҳазҭало ашықәсазы ихацыркхоит даҽа проектгьы. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.